jadi longang marohani silatus ala nong mati Jesusi gabi di jo malek nani disukum ma ibana manang nong liling mati Jesusi asadung ditakasi isan lek nani di pasaha matu si Joseph jadi dituhor si Joseph ma dagangan di paijur ma ibana alai roman nang si Nikodemus imanang Roma opo Yesus borngin ujui dibawa ma mir namar saur aloe arga 100 hati dungi dibuat nasida ma bakini Yesus dibaluti ma tudagangan rab dohot nahucusi mangihutton adat pananomon ni halak Yahudi alai adong ma mardonokkon hapa bajal naisa da porlak jala di bagasan porlaki sada tanoman nai baru nasodung hapeahan ni manang isrope asatusi nama di pihak nasida Yesus siala ari parhubasan ni Yahudi ai jonok do tanomani dungi digulang ma batu bolon tu baba ni tanomani dungi lau ma nasida alai mangihu doa kaparupuan naung madongani ibana rosian luak Galilea dibereng nasida do tanomani rodi parpea ni bakkini Jesusi dungi mulak manasida paturehon akana huccus rodi miak mir jadi manipat arisak bati sodo nasida mangula mangihut top patiki alai torang niari nai namangi hutu ari parhubasani marluhu ma akasituani malim rodi parise tujolo ni silatus akanin nama huingotami tuan nami naung didok pangatsii di namangulu do peibana nah hehe maau di ari patuluhon atong dokkom ma majaga tanomani saha ro di ari patuluhon asaunang ro akasisian nak manakko bakkenai jadi dohonon nasida ma tu natoropi naung hehe ibana sian namate gabi rumoa maun di pautoto parpudi sian na perjului jadi di dok silatus matu nasida tugiok kamu ma perjagai lau mahamu mangaramotisa sian nasarohamuna dungi lau manasida mangaramoti tanomani di pajagahon huhuk ma di sahapi batui mared dema hita jongjong kamu saluhna dosa
madok tangyang aliamanami. Aliamanami na di banua gijang, sa pinarbadia magwarmo, sa Roma harajawmo, sa saok malomoni roham di banua tongaw songon na di banua gijang, lehom matuhami sedarion hanguluas siapari, sa sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangagu, ay horo na puna harajaon, dohot hagogon, rodi hasangapon saliling-ngililing na. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di depakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorhon ma damena tu todim. Amin. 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 Mangulum mahita 5 menit kamang dotang makenang asa masuk kita tu ulaon nahohom ulaon nabadia.
Di hamuruas ni huria alan yang masuk nama hita tu ulaun nabadia tapasonang marohatta anon ditikiro tujulu marsa 10 halak majalo roti do anggur perpadanan perjulu majuan non talio tiki tuaka anak ngiruasta namar sahid manaksui na berkebutuhan khusus duku perkalado baru penno satoru mamusenak tugijang baru sakijang muse tutoru baru penno kamu parpudi na di bagas garijon songoni makamang do tamu kenang partordingi parrotan no tu jolo akan namar sahid akan berkebutuhan khusus tapat tu jolo majon non nasida perjolo dukon parkalado alania kamang do tamu kenang tabuka mabukutta taparade maroha do pikirata martangnya kita apala satokin di bagasar rohat tabi. Amin. Mari dehita. Yesus namamu san dosa ni portilion pangoluhani Yesus namamu san Sani portilion pangoluhani Yesus namamu san dosani portilion sai pasonan amin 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 Dame ni debatana sumurung sian saluhu roha ima mangaramoti ate-ate muna doho rohamuna marhite-hite Kristus Yesus. Amen martang yang mahita. Ale Tuhan debata para si roha na sumurung amanami na di banua gijang. Asiroham topok mahami na pungu di son. Adorang hupangak kami anon perpadanan dabadiay. Lehom matod di perbadiat tuganuk pami. Asa ditubuhon hapor seaon na mangulu di hami. Asapo si tuturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop pami. Pargugoy mahami maswadahud diri nami. Asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon hapor seaon na mangului. Saitaiti rohanami asa lam malungok kami tu banua gijang. Asa say masihol hami paimaimahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita akan na pinarhamaul ni debata ita sakap nuaing mangaton parpadanan dabadiay. Di bahay nita tibang majumolo manang nataw hita marulaw nabadia. Asa unang hona manangi sesyak kiton. Ay holan na uduk roha. Jala na manolsoli rohana ala ni pabahinan na nasoture. Jala na manopoti dosana. Jala na porsea di hasesan ni dosa. Na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton parpadanan dabadiay. Alayak ka na doho marulaw nabadia unang bedioloy sibolis. Unang bedi dati mardosa. Tung padaw hamu marohamu na siya ni. Tung kotapok kamu mahosom doho lateni roha. Alay paingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus naung mate. Jala naung mulak mangulu humokop pamu.
asa tau hamu mangaton parpadanan nabadie. Dibaheni tatak kasih majolo rohat tabe jala alusi hamu ma sukus sukunon jongjong ma hamu saluhna. Di parhatutu roham do halak pardo sahosian hatutubum dohot alani pangalausim di patik ni debata mulo di parhatutu roham dokma olo namarsak doroham ala dosami jala dipangi doroham naing malua honuaing siat dosam molo songoni roham dokma olo di parhatutu roham do naung ro Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluho pardosa ibana naung mate dohuk mulak manguluhu makopo mamorsan jala manesa dosam molo songoni di parhatutu roham dokma olo doho manggotapon sian roham lateni roha doho tosom ni roha akup nii olo doho mardenggat dohot halak namangarsahiho jala na olo doho manesa dosa ni dongammu songon na pinangido ni roham sesaon ni debata sude dosam molo songon ni roham dokma olo atong tapau dukbe marohatta jala tatopoti masudi dosatta ihut tok kamuma tangiangon di bagasan rohamu nabe ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami alak pardosa gudang dohami ay jot hulau si hami patikmu tamado hona uhummu hami nuaing doho sugut molo balosonom mutu hami hobbar tu pabahenan nami alay ala ni gudang ni asi dohot tolong ni roham dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilihommu humokop pami ala ni dohubain na hum hami mangido tuho asi maroham di hami say jalo mahami, say se sama sudi dosa nami, jala lehot toddi porbadia tuhami, asa margugo hami, mangalo nasa dosa, doho mangulahon nahok bartulo moni roham, saliling ditanod dope hami. Amen. Atau kamu akka namanopoti dosa muna, jala na mauwas di asini rohani debata, say sahak ma tuhamu nahina porsiamuna mangasahon hata ni Tuhan Yesus do hudok tuhamu pos marohamuna nunga sesa saluhu dosamuna marhite-hite goar ni debata ama dohot anak dohot toddi porbadia. Amen alia manami na di banua gijang say pinorbadia magwarmu say Roma harajommu, say sao malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Leho matuhami sadarion hangu luas siapari, say sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Nuna kami tugihon tu pangujunan, palua mahami siap pangago, ay horo na puna harajaon, dohot hagogon, rodi hasangapon saliling ni lelengna. Amen. Hudul mahamu saluhna mareddema kita. O Jesus nam sineat di haula pinasilang roham tok tong daulan namuju tarilang maruta hosa amin ditakodosa nami asirohan o Jesus pelean nabadi
Jehovah, sikapni Malaysia, nasoya ulat roha, kita dosa kami, Atong tangiho kamu matonan ni Tuhan Yesus laho padirihon perpadanan na badiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa-gusagu bornginai uju tarjehe ibana. Didok mamauliate, dungi diponggoli mai, diparlehom ma tua kasisianna, huhu ma didok. Jalo hamu ma, jala pangam ma. Dagi kului nanilehon tu hamatean humok kepamu. Bahek kamu masongoni, bahen parningotamuna diau. Jala dong sunna sidamangan, dibuat ma panginumani, didok ma mauliate, dungi didok ma tu nasida. Jalo hamu ma, sude hamu manginum siani. Ia panginumanon padan nai baru maon, marhite-hite mudarhu, nani usehon humok kepamu, bahen hasesaan ni dosa. Saya bahek kamu masongoni bahen parningotamuna diau. Atong romahamu nunga radisudi ida jala daihamuma dengan basani depata. Roma marua lulu halak perjulma parkalado. Baru pian nak karwasta na kurang sehat pamatangna. Ihapon
masugot sa hataw.
Jesus woluni tondi hodo habor sakit kok dihona madiriku rohina salah kaki lam takasma patuduhon tuawon pakokopni asaihu halumuto di lambungmu jakonau baik siseanu nagir-gir tu podani sai sudukon matanganmu asaton utiopi Aku bau Yesus Tuhanku tiup amajak lobos asa unang husurpa
I
Marsinon dan meluluhku digigit Yesus manang di dia peang totong diingoti tiur marsinom dan idoni gildi Jesus totong marsinom dan panodang doa tutup ikon hobas mangurupi akan agali Jawa berjumat kobasi somo Tuhan tai tiur marsinonda idoni gilme Jesus totong marsinonda panodang doa tutup Yesus menginginkan darahku bersinar baginya dimanapun ku berada ku mengenangkannya bersinar itulah kehendak Yesus bersinar aku bersinar ku mohon Yesus menolong menjaga hatiku agar bersih dan bersinar meniru Tuhanku bersinar itulah kehendak Yesus bersinar aku
Domu matus silami himati opoku asauna lilua hoi utoroku silai Tuhan ima puji Hai masukut sahata iende horoku. Dungsunang rohaku Tuhan Yesus Porsuperutang dison Namos dorohaku dijuhatai dipasona doktor rohakon sonang sonang dipasona doktor rohakon nang di hari-hari simbolis mea nai ngagohono na use na parte Tuhanku mangaluha utakina
Di posan Tuhanku sadok dosaku olong tunadau roriwan nam sadana so jujuran nabi namar Tuhan tondiku nuai sunando sunando di pasona toto manurunang mati di Yesus doa ibana porusaki hatana sambigo partogi doi sonando di pasonan toto Sainana dia kapatikian sinodani silamu tuhaki siang hati urung namar sinondang holong nana sohar
halopoani Sudena bang Sodomar pakirimo Tusondang ni asini rohai Somon parlukan amat kalumuto Parbicar lima tani ari Silangmu Kristus tadani olongmu Ahisarton di nama gubu Mangalonok kong sasude dosaku Mabartular asili rohami Nang Tuhan ikabe na imbaku Na diurasan siyang dosai Allah udar bunani usehonu Di Golgata di Matsay na dia kapatikian Sinodani silamu tuhaki Sian hati uron amar sinoda Holong nana sohalopoani Sudena bang Sodomar pakirimo Tusondang ni asini rohai Songon parlukan amat kalumuko Parbitsar ni matani ari Tabuji matuhatta maredehita san bukwe de nomor sia ayat sada laos jongjong mahamu saluhutna. Puji ngolong ni rohamu Oh Tuhan Yesus Rajaki Tuhorune On makoniku Aidop hina Idomi Uharupaho Diriku Mangingolo Martang yang mahita. Puji ma Tuhan debata ali tordiku jalana sarohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ali tordiku jala unang tungha lupahon dengan dibasana sudena. Ibana do manesa dosam sudena, jala ibana pamalum akasahikmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan, jala dilehot tuho dengan basa do hota siniroha. Para siroha jalan perdengkan basa do Tuhan debata. Labat tarimas jala para siroha gudang.
dang dibahay tuhita na hobbar tu dosatta, jaladang dibalosso tuhita na hobbar tu hajahatotta. Songon asini rohani ama-ama tu akka anak kon na do asini rohani tu hadebata diakka na magkabiari ibana. Nunga takas di patuduho debata holong ni rohanay tuhita dinamate Kristus humokopita uju perdosa dopehita. Atong dalam malua mahita nuaing sian rimasna dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai dibahini say pujion ni pamangaku do rohaku do nasa pabahenaku do Tuhan debata olak nion rodi salelengi lelengna. Amen. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tu todim. Amen. Amen. Jongjong dope hita masityo patangan mahita laos tadehon edde marolopolop terdiki. Marolopolop terdiki ay nang dito Bus Jesusi amusude lege mai sailas roha kumandrogi sonani dung Jepang Jesus tuaki tonde nama ngajaria tarban marlas ni roha sonani dung Jepang Jesus tuaki ihal holo narohake soboy bemagoi martanado manatapaw pingko na tu manihona sonang nitiki dung Jepang Jesus tuaki tondi nama ngajariaw tarbain marlas ni roha sonang nitiki dung Jepang Jesus tuaki marolopo tandiki ay nang dito Bus Jesusi amusude bege mai sailas roha kumanduki sonang nitiki dung Jepang Jesus tuaki tondi nama tarbain marlas ni roha sonang nitiki dung Jepang Jesus tuaki dung Jepang di hal holong narohaki dung nasoboy bemagoi matanado manatapang pingko na tu magiona sonang nitiki dung Jepang Jesus tuaki tondi nama ngajaria sonang nitiki dung Jepang Jesus tuaki kali lagi terlalu nitiki orang itu Bus Jesusi atas sudah berimai sailas roha kumandoki sonang nitiki dung Jepang Jesus tuaki tondi nama ngajaria tarbain marlas ni roha sonang nitiki dung Jepang